السلام عليكم. السلام عليكم. نرجع مرة أخرى باش شوية نحاولوا كيف نفهموا العبيد الضالين. يا الفريجيدر، عد تهرب انا قاعد نستناوك تتبان في لاباج دياسبورا خرياوي. اون فين كونت لقيتك رحت وليت تبيبليي في لاباج نتاع الهواري. هل اشتد عليك الضغط ولا كونك فحال واجه انتك ما تقدرش تواجه. انتم راكم عبيد ما تقدروش تواجهوا عمركم ولا واجهتوا في اي حالة من الحالات. هذا الفيديو بالك راح تكون شوية مطول لانه لابد انه نمدوا الدرس للصهيوني هذا وكذا العبيد الملتفين حوله. رحت نستنى في كشمي بيبلي، لقيت يدير فيها لي بتي تريك هكذا افيك ان ناراتور ما يقدرش هو يقرا ان تكست باسكو مام يقراه يغلط فيه. داير افيك هذا قاعد يحكي على البلاستيك بيبسيكو. قلت انا لا حراقه نضلوا يعني لازقين غير في يعني يحكي على اللي في ديفار يعني الامور اليوميه. زوج فلاحين دابزوا على الساقيه نتاع الماء، الاخر ضربوا بالمهراس، الاخر ضربوا بالفاس للراس. يعني امور انا 4 ولا 5 ناس ركبوا فلوكه ورايحين لي كوتي اسبانيول، حكموهم في الطريق، نقزوا في البحر، واحد مات و3 جابوهم. يعني دي في اللي اكبر شويه. انا في الوقت المضى يعني كنت نجاوب فيك على حساب المستوى نتاعك، خاطرتك مستوى تحت صباط يعني مستوى زدل. لقيت اون فيديو اللي تقول انفورماسيون اي انستركسيون غراتويت بور الجيرينو اي كومباني. دونك انا حطني من جماعه لا كومباني الجيرينو. راك تقول باللي دار لك ان كومونتير على حساب لا فيديو اللي درتها، وما يقولوش écrire dans la vidéo, on écrit sur, on écrit un commentaire sur, pas dans. D'accord البغل، on écrit sur un bout de papier, on écrit sur une table, on écrit sur le mur, on écrit sur le sol, on écrit n'importe où, mais sur فوق. مش نكتب à l'intérieur. On ne peut pas écrire à l'intérieur de quelque chose. يا الحبس. هذه في المكان الكلام نتاعك وتقول له je vais t'inculquer si vous ne savez pas. تعرف inculquer quoi? Le savoir bas, le savoir au-dessous de la semelle. سيدي نقولوا au-dessus jusqu'aux chevilles, hein, de tes bidasses. idiot que tu es. مازلت حابس بغل وتقول له si toi tu ne sais pas plus loin que le bout de ton nez. On dit pas savoir au-delà du bout du nez, on dit on voit pas au-delà du bout de son nez. voir ما يقدروش savoir. واش دخل savoir في le bout du nez؟ On parle هنا de visu, ce qui est visuel. يا الحمار احفظها مليح. هذه تجبد حوايج اللي ما تقدرش تعرفهم نتايا. السيد بوزالك اون كيستيون، قال لك pourquoi vous n'avez pas réclamé على le vaste territoire du Sahara occidental auprès des Espagnols وقت اللي كانوا هما يزوكوبي ce vaste territoire. انت تقول له ريكلامينا قبل 75. moi je vois pas وقتاش ريكلاميتو على لو سارا اوكسيدونتال. وتقول له اروح نفهمك باللي ريكلامينا
قبل، وبديت تجيب في دي دات 56 58 1963 لي سواسانتين جيسكو 1975. اتحداك اعطيني اون ميسيف اون لاتر، راك ما تعرفش لا ميسيف انت، اون لاتر اوفيسيال adressée aux Espagnols ولا adressée aux instances internationales qui est l'ONU ولا لهنا au niveau de l'unité africaine باللي كنتوا تطالبوا على الصحراء الغربية، كنتوا تطالبوا على الصحراء المروكية، le Sahara marocain. Et je vais te l'expliquer مليح مليح، ولو نطول معاك باه نفهمك مليح يا البغل، لأنك أنت بغل. Donc pour inculquer le savoir à quelqu'un, ou il transmettre un savoir que la partie adverse ne connaît pas ou la connaît quelques bribes. نهبط لك الاخر باه تفهم قبل ما ندخل لك في مستوى شويه عالي عليك. لما نحوس باه نفهم واحد والا نقدم له يعني رصيد من العلم او من المعرفه، لابد اننا نكون متفوقين في هذا المجال وحده، ولابد انه الجهه اللي مقابلاتك تكون تعرف غير حوايج قلال ولا ما تعرفش خلاص حتى حاجه. قال لك جو في با مينارفي، استنى حاجه جو با مينارفي جو في تانكول. Tu te prends pour le nombril du monde. انت tu crois détenir le savoir céleste، يعني انت كل حاجه حتى اللوح المحفوظ، وانت تبغل وتقرا وما تفهمش، تقرا وما تفهمش وتقول اسيد. انا عييت نفهم لو مو ريكوبيري، هذه منين جبدتو هذا، كوم اون ايسيي دو ريكوبيري. والله العظيم غير ساعات ندوخ. انا قلت لك قدام خطر نقول لك تجبد واحد ليمو اللي الواحد يحوس عليها. ريكوبيري كوم اون ايسيي دو ريكوبيري، ويجبد له سيدي إفني طرفايا والوقت اللي كنا رايحين باه ريكوبيري والسبتة وليليا. نتحداك إذا كاين عندكم وثيقة واحدة رسمية اللي طالبت من الأسرة العلجوية لا مونارشي ماروكان انفير لإسبان على السبتة ومليليا. انت تقول سوتا، الاسم هذا مانيش حاب نذكره وانا دي كلمه سوتا. اون فان كنت واش لقى لقاو مشكل داريير لوردو، خاطر ساعات يقول دوفون داريير صح داريير لوردو l'Algérie et sa création. Pour eux c'est la création de l'Algérie ce Polisario. ما كفاتوش، استنى يزيد يضخم هذا المروكي يرجع حاجه كده. ولا ليبي زاد دخل لا ليبي. تيا بوليزاريو كانوا عاطينكم الطرايح يا طحان بن طحان، تقراو عاود اقراو واش كانوا دايرين فيكم الصحروه. ومن طلب لو سيسي لو فو، وشكون اللي تقدم باه يوقفوا اطلاق النار وقال نفوتوا الى طاوله المحاوره الحوار. موش هو الحسن التالي ولد الحاج التهامي القلاوي؟ هل الصحراء اللي طالبوا بهذا الشيء بولا سيسي لو فو؟ كل ما كانت تخرج مجموعه قليله تجيب صرعوفه كي الغلم رابطينهم بالكردات. الحدو عندنا لهنايا حاطينهم عندهم الصحراويين اكثر من 4000 اسير. هل انتم درتوا 4000 اسير صحراوي؟ حبس يضخم الجزائر ومعها البوليساريو ومعها ليبيا في حد الدنيا اللي هي خلاص ليبيا وش يحوس عندك؟ مستعمل tu es malade. Tu essaies de te donner une certaine notoriété alors que tu peux pas l'avoir. تحوس تمدوا لواحد المصداقيه لروحكم وتشوفوا روحكم حاجه كبيره تفيق مع روحكم. بصح العبد هذا هو. شوفوا يا جماعه والله هذه ماهيش من اليوم، سنوات عديده وملي نعرفهم هذا
عبيد البخاري هذو السجد هذو الراكعون الساجدون المنبطحون هذه للمخنث والمنكوح، وجمعت المخنز هذو نتاعهم كامل حتى للسلاله نتاع ميميسيس هذا المنبطح هذا. مازال ما شفتش مروكي من هذا النوع كي تو دون ريزون، يقول لك وي سي فري سا سي باسي كوم سا، وهذا هو الواقع. يغنك ولا سي لا ماشي هكذا يا ودي، ها هي A plus 1 plus 1 égale 2. Ça ne peut pas être autre que ça. يقول لك لا ايوا شبيك انت 1.5 زايد 0.5 يساوي 2. يا رجل قلت لك 1 زايد 1 يساوي 2. لا، 0.75 زايد 1.25 يساوي 2. المروكي هكذا مخدوم، خاطر عبد كيما علموه يعاود. سي ان بيروكي، il ne fait que narrer ce que Siadou, ses maîtres, lui ont fait comprendre, ولا ce que ses maîtres lui ont appris. أنا والله غير واحد الأمور سمعتهم من لهنا عندك عباك الدخت، أنا ما فهمتش هذه كازان، لا كازان صدموا وداروا ils سيركلي لا كازايان ومن بعد ولا قال لك كازان. مو جو كوني كازان، عييت نحوس عليها في لا لونغ فرونساز، عييت رحت قلبت كامل لي لاروس كي اون بي اكزيستي دوبي لو طون اي كومبري لي زونسيان، نحوس على كازايان هذه ما لقيتهاش. كل مرة تسوق كبر قلت لك اهدر بالدار جاية الحمار خاطر انت بغل، وتحوس تبين قدام العبيد اللي كيما انت باللي راك حاجة، الوغ كو انت ما كان والو صباط. لا اله الا الله محمد رسول الله. دونك باش ما نطولش بزاف كنت تكلمت على هذه وجبت على لوبيراسيون ايكوفيون، خاطرني لقيتك في واحد البلوك كاتب ايكوفيون سون اس، اوبيراسيون ايكوفيون مش اوبيراسيون ايكوفيون افيك اس. يا البغال اسكو تو سي سكو سي كان ايكوفيون؟ لا غالب moi comme j'étais militaire, je peux me permettre de dire que je fais toujours partie intégrante de l'AMP, que je sois à la retraite et voilà quand j'étais en activité. Les armes, les fusils, باه تنيطويه من داخل تنيطويه بان ايكوفيون. هذا الايكوفيون سي اون بروس سيلندريك وعندها مونش طويل يسميوه ليكوفيون باه ينقيو. دونك هذه سي اون اوبيراسيون دو نيتواياج dans les endroits les plus reculés du Sahara لا أكثر ولا أقل. لوبيراسيون ايكوفيون هذه اللي انطلقت في 58 رايح نتحدثوا عليها مادام راك تقول سي لارمي ماروكان دو سود، راح نعتلك باللي هذه أكبر كذبة خلقها لكم المخلص، وانتم اللسان نتاعو اللي تمشيو عليه انتم اللسان تاع المخلص، واش يقول المخلص انتم تعاودوا تكرروا نفس الشيء. كاين اللي كتبوا على هاد لوبيراسيون ايكوفيون علاه انطلقت ولماذا وكيف، لكن كاين كاتبه elle est écrivain et journaliste en même temps qui s'appelle Christine Garnier. هذه كتبت بعد انتهاء هذه بسنة أو سنتين، لأنه كانت شافت مع لي سولدا ولا لي زوفيسيي بور انسي دير، الضباط اللي كانوا في الصحراء، الضباط الفرنسيين ومنهم الإسبان اللي كانوا في الصحراء واللي شاركوا في هذا العملية اللي دارت معاهم حوارات، وكذلك تقدمت لهذا المرابطين اللي كانوا في ذلك الوقت وكانوا مكونين
جيش التحرير، كانوا يسميوه جيش التحرير باللغه العربيه اون فرونسي كانت لارمي دو ليبيراسيون، عمرها ولا كانت ارمي دو ليبيراسيون ماروكان، وعمرها ولا كانت هذه التسميه. لا سول اللي كانت تقربت لهذا الشيء لانها كانت تناقشت مع هذا المناضلين، هذا لي ريزيستون في ذلك الوقت، اكثريه منهم، لأن هذه العمليه كانت تقريبا سريه، ووصلت لواحد الدرجه اللي على حساب الهضره نتاع جميع الكتاب وجميع الصحفيين يقولوا باللي هي اللي كانت الاقرب الى الحقيقه من تقريبا جميع المراسلين او جميع الصحفيين اللي كانوا حاولوا باه يكتبوا على هذه الملحمه اللي يقولوا لها لوبيراسيون ايكوفيا. ثم تكلمت في شطر ثاني، دوك اذا كفى الوقت ولا شفنا الفيديو ما طالتش بزاف، نتكلم لك على ثاني قضيه الحدود، لانه جبت بومدين والحسن التالي حشاهالو، وبومدين كان شاد زعما على جال لو طراسي تاع الحدود با يوصل، لكن المروك ما سنياوش والبرلمان ما مضاش وكذا وكذا وكذا. لكان كفى الوقت نتكلم لك على هذه، سينو نديرها لك في نوتر فيديو. C'est-à-dire maintenant je vais te parler des choses sérieuses, je vais te parler des profondeurs, dans les profondeurs plutôt du Maroc. راح ندخل لك الداخل، نولي نلعب لك الداخل في التيران تاعكم. شكون هما العلجويين، منين جاو، كيفاه الاخر كيفاه شدوا الحكم، بعض السلاطين تاعهم، النسوبيه تاعهم منين لوين، بعض الاشياء اللي صراو في المروك، بعض الملحمات اللي كانوا صراو، والخدايع نتاع المروك كيف خدعوا الثوره الجزائريه، وقبلها حتى من اللي بدات من وقت الامير عبد القادر، ونحطوهم بالتدقيق. اذا نبداو بقضيه ايكوفيا. نتكلم على قضيه ايكوفيون. قبل ما نبدا عليها راح تبدا من هذا الخريطه اللي راني حطها لك من اللي بديت نهضر. هذا هو بما كان يسمى او بما نادى به علال الفاسح رئيس حزب الاستبغال في 56 اللي يتكلم على لو غران ماروك، وباللغه العربيه والدارجه نتاعنا سماوها المغرب الكبير. سي لا ريزون كو جيم با دي الحكايه نتاع راسومبلي المغرب الكبير، باسكو غدوه قال نو حنا نادينا بها وهما قبلوها، الجزائر وتونس والاخرى يديروا المغرب الكبير، باسكو كلمه عربي الكبير هذه واحد ما مؤمن بها، ما كانش هذه المغرب، ما كانش هذه المغرب العربي الكبير، يا لو مغرب tout simplement. علاه لو غران سي لو مغرب، يعني المغرب اللي هو شمال افريقيا، ولا نسميوه لو نور دو لافريك. داك في القلب. دونك هذا النداء نادى به علال الفاسي، وهذه الخريطه اللي كان دارها، ويتكلم على من البحر الابيض المتوسط ويجي هابط حتى الواد السنغال، حتى سان لوي، ويلحقوا من هي على اليمين حتى الواد النيجر. هذا كل ما يحوس يدينا حتى منا من الجزائر تقريبا ثلث الجزائر يولي تاع المروك. الحكايه كلها يدور هنا من النداء تاع علال الفاسي، وراح نوصلوا نعاد لك باللي حتى الخطاب الغزلان، لانه الملك هذاك الوقت وين راح القلميم في الصحراء خطره، راح لزاكورا، وراح لهذه. لكن في الخطاب اللي موجود في ina.fr ما تديروش الخطاب كامل، المراكا خيروا الشطر منه حوسوا باه يكلخوا للناس باه يتكلموا على كلمه صحراء. دونك هذه كي نلحق لها في الاكسبليكاسيون تفهم مليح
واش معنى صحرائنا الخطاب متى دار لوبيراسيون ايكوفيون ورايحين نعتو الاكاذيب. قبل هذا الشيء رايح نتكلم خاصة على خاطر كاين بوكو دارتيكل واللي يتقاربوا تقريبا وما يتكلموش على لارمي دو ليبراسيون ماروكان، يتكلموا على لارمي دو ليبراسيون تو سامبلومون، وكاين اللي يسميوها لاليس لارمي دو ليبراسيون الصحراوي. لكن المراركه فوز اسيي دو ترانسفورمي توجور ليستوار وترجعوها لصالحكم انتم اكسيتيرا. ورايح نبينها لك في هذا التحليل المصغر هكذا كما كنت تقول اون فوا بور توت كي بديت اون فوا بور توت ومن بعد السلام عليكم اون فوا بور توت السلام عليكم تقولها ابري اون فوا بور توت. دونك راح نقول لك انا اون فوا بور توت بور توا اي بور لي زيسكلاف ماروكان باه يعرفوا تاريخهم باللي هذه كذبه من اكاذيب العصر. اي اون اوتر فوا ان شاء الله نزيد تاني نتكلم لك على تاك لزقتهم في ان سول سوجي. قال الحسن التالي ولد الحاج التهامي القلاوي ايوا بالفطنه تاعو الفياقه تاعو اتصل بالمحكمه الدوليه ايوا وقال لهم هاد الارض هادي كيفاه؟ قال لك هاسكو الارض هادي تيرانيليوس. تعرف شنو معناتها تيرانيليوس ولا ما تعرفش؟ نفهمك فيها. يعني اون تير 100 متر ما عندهاش الحاكم نتاعها او الحكام نتاعها، والا كانت لها حكام وما كانتش اون تيرا نيليوس، ما كانتش ارض سائبه. هذه اللي يقول لك ارض السيبه وارض المخزن. ارض المخزن اللي تابعه للملك، وارض السيبه اللي مش تابعه للملك او للسلطان باش تكون انسي دير، باسكو الملك خلق في 56 تابعه للسلطان. الاراضي اللي تابعين للسلطان نسميهم اراضي المخزن، والاراضي اللي ماهيش خاضعه للملك وماهيش نتاعو وما يسال فيها والو هذيك يسميوها ارض السيبه. هذه هي التيرانيليوس. قال اسكو الارض هذه كان تيرانيليوس؟ قال لا، هذه صحيح ما كذبتهاش. يعني كانت فيها ناس، كانوا ناس موجودين، ماهيش ارض اللي الاخر كانوا يتحكموا فيها القبائل. يعني كانت ماهيش اون تيرانيليوس. اي ابري يا اون دوزيام كاستيون على جال لا ليجونس البيعه، باسكو بكري يديروا لا ليجونس او روا ميم حتى ان كونتي quelque part qui n'appartient pas au roi، لكن يديروا لا ليجونس. حنا منا كانوا ناس تلمسان، كانوا حتى الاخر يمدوا البيعه للملك او للسلطان بليتو. غدوه لو كان تكون حروب ولا تكون حاجه والله يمدوا اليد في اليد لبعضهم. هذه لا ليجونس او روا. نمد لك انا لا ليجونس بوركوا؟ علاش نبايعك؟ على اي اساس؟ نبايعك على جال ديجا تربط بيني وبينك الدين، يربط بيني وبينك اللغه، تربط بيني وبينك العادات والتقاليد اكسترا. وغدوه لو كنت تمس القبيله نتاعي والله راح كامل نوقفوا مع هذا القبيله. هذه لا ليجونس، لو روا يوقف مع هذا القبائل. وغدوه لو كان يكون السلطان هذا في خطر وكل يجي ويجري ويساندوه، كيما حكايه لي كروازي. ils ont tous les rois ou les royaumes تاع ذاك الوقت en Europe، وكل مدوا مثلا لا ليجونس à ريتشارد كور دو ليون، مدوا له لا ليجونس. مي les royaumes ne lui appartiennent pas. داروا له كما يقولوا البيعه على اساس باللي انهم رايحين في هذه الحروب الصليبيه الى فلسطين ضد مثلا صلاح الدين الايوبي وغيرها وغيرها وغيرها. فهمت كيفاه؟ اون فوا رجعوا كل واحد في الروايوم نتاعو. غدوه يتقاس الروايوم تجي الحمله. وكانت صارت عندنا هنا وصارت عندكم، استنى، لا باتاي دي تروا روا بار اكزومبل. مش الناس يسو سون مي ولا يزابارتيان او روا دو بورتوغال، نو.
هما مدسوا هذاك الوقت لي جالمان سيتي دي زونغلي سيتي كذا لاسبان الدنيا، وجاو داروا هذيك الحمله فيما يسميوها معركه واد المخانيز. هذيك كي تروح تقراها مليح تشوف شكون شاركوا فيها، وشوف كومون كو لو روا دو بورتوغال a été battu في وقت المتوكل وقت. دونك تفهم مليح سو كو سيك لا ليجونس. والبيعه هذه اصلا عندنا عند المسلمين البيعه لا تورث. الرسول صلى الله عليه وسلم ما بورثش البيعه نتاعو لنسابو ولا لبناتو ولا، راه كي شغل سي ان فوت. هذه هي البيعه، اون فوت بور اكس، لا تورث. يا با ديريتي في البيعه. دونك الحسن التالي هذا وقتاش داروا له البيعه هذو الصحراء الغربيه؟ اعطيني. هذاك الوقت كانت قبائل مشتته، كاين اللي بايع السلطان وكاين اللي ضد البيعه، قال انا ما نبايعش. كاين اللي بايع العام هذا والعام الجاي يقول لك انا نو، نهار صرا لي المشكل الفلاني السلطان هذا ما وقفش معايا، دونك العام هذا ما نبايعوش. تفهم مليح واش هي البيعه هي البغل. وهذه انا راح نجيك بروشينمون بلو طار دون دوطر كور تفهم مليح. دونك جو كرو راني طولت في الانترودكسيون. فهمني حقا واش هي هذه كازايان هذه كازايان ولا كازيرن يا اخي بغل يا اخي هايش ريكوبيري. Vous ne savez pas plus loin que le bout de votre savoir plus loin que le bout du nez. هذيك سي فوار. وروح حاول تشوف هاد لاداج هذا اللي كاين واش يقول tu ne peux pas voir plus loin que le bout de ton nez. voir تشوف العينين، مش سافوار. وانا صافي يا اخي حمار نبيله قدام خطره نقول لك ربي هذا البهيم هذا، والله تو شوازي ان بهيم اكسبريبا تركبي عليها. هذه رسمي. شوفي تيان نوم، شوفي كش ما تلقاي راجل، هذا مش راجل، هذا مش راجل وما يواجهش. دايره عاد يهرب لي هذه، عاد يهرب للجهه الاخرى عند الهواري. بطل من دياز طزه. عيبه كبير بهدلت روحه قدام الملاركه. واجه قابل عاد تقدر تقابل. دونك جو كروا كو سو سورا ان بو لون. رايحين نحكيو بان الناس الكل تفهم سو كو سي كو سيت اوبيراسيون ايكوفيون وشكون شارك فيها. هل لارمي رويال كما يقولوا، والا سيتي دي بوند روبيل كما سماوهم لي فرونسي لي اسبانيول. اي دونك كيل بوت؟ دونك كي نقراوها مع بعضنا ونشوفوها بالمكتوب، يعني رايحين هذاك الوقت نشوفوا قضيه هذه لوبيراسيون ايكوفيون. تفهمها انت ثاني مليح اللي ماكش فاهم لها الترن ولماذا هي البغن. دونك باش ما نطولوش تو سويت نكوبيو باش نفهموا على قضيه لوبيراسيون ايكوفيون شكون اللي شارك فيها اي كال ارمي ايتي او سهرة هذاك الوقت. علاش حطيت لك الخريطه هذه كامل باش تشوفها واللي نادى بها على الفاسي تاع البرجوازيه الفاسيه. نتحداك تجبد لي هذه الخريطه قبل ما تناديو للإسبان وفرنسا. فرنسا باه تحميكم، وفرنسا لما دخلت ودات لكم الشمال ودات لكم الجنوب نتاع المروك. Je dis bien le Maroc, puisqu'on va parler de frontières aussi. تجبد لي هذه الخريطة وقتاش كانت مرسومة وفي أي عهد. نقول لك برافو راكم تسالوا من هذه الأرض الجزائرية. دونك نطاكيو ديريكتومون لوبيراسيون ايكوفيا. بسم الله سيدي. اوبيراسيون ايكوفيا. Le 10 février 1958 à 14h55, une compagnie de parachutistes espagnols transportés sur les Nord, Yarat au Nord 2501, de l'armée de l'air française est sur Smara,
Attaque à la grenade, mitraillettes, soutien des mitrailleurs, appui des mortiers, le poste abandonné depuis près de 2 ans et réoccupé. انت قلت قاعدوا مسركلينهم كامل سيكون سركلوهم قال لك سيكونتي تبدا تلقى كانوا ابوندوني السبانيول جبدوا منهم. Et à nouveau, le drapeau sang et or de l'Espagne flotte sur la célèbre Casbah de Mal'aynin. أنا بنات نحكيو على هذا Mal'aynin شكون هو و يجي نهار نحكيو على Mal'aynin. C'est le jour J de l'opération Écouillon qui va être menée en coopération algéro-terrestre par les troupes espagnoles débouchant d'El Ayoun et les troupes françaises venues de Fort Trenqué qui se trouve au Sahara occidental. Dès l'aube, les unités françaises, groupements motorisés menés à rude allure par le colonel Gral, avaient pénétré en territoire espagnol de Sakia el-Hamra. En débordant Smara, se tenait prête à appuyer en cas de besoin l'attaque des para-espagnols. Satisfait de cette première action, bourrant sa pipe, toujours la même, témoin discret de ses nombreuses campagnes, le général Burgund, commandant supérieur des troupes en AOF, qui a construit et qui maintenant dirige Écouvillon, saute à Dakar dans son avion pour se poser à Fort Trenqué où il a mis en place son état-major opérationnel. Ordre particulier pour la journée de J2. Dans l'étroite pièce qui fait office de PC, des cartes marquées de bleu et rouge, de petits clous multicolores indiquant déjà la progression de l'opération et les besoins des unités engagées. في هذاك الوقت la Mauritanie est à l'ordre du jour. Au moment où son sort va fournir un nouveau sujet de débat à l'ONU. Il nous apparaît opportun de rappeler qu'au début de 1958, les revendications du Maroc sur ce pays soutenues par les éléments nomades donnent lieu à une opération franco-espagnole qui rétablit l'ordre. Le Maroc qui جاو يمدوا الاستقلال لموريتانيا، فرنسا جات تمد الاستقلال لموريتانيا، الماروك وقف قال هذيك الارض نتاعي كيف تمدوا لها من الارض؟ لا مانيش قابل. هذه الحكايه كيفاه بدات؟ الحكايه تبدا من هنا. هذاك الوقت كان حزب الاستقلال هو اللي يشعل يدير في لا بروباغوند باه يطالبوا بهذا. Sur une table basse, autour du képi de 4 étoiles du patron. On a toujours le général de Burgund, qui était le patron de cette opération. On voit des bérets rouges, de para, des calons marqués de l'encre de la coloniale. بالكم هذوك لي زانسين كل واحد ما عنده ينسين ترمز الجهه كيما هنا عندنا الترونسبور عندهم واحد الانسين تاعهم لي باراشوتيست عندهم كل واحد des ailes de l'armée de l'air et du cabinet et de l'étoile des compagnies sahariennes. On voit aussi une casquette vert olive à large visière noire. Les officiers qui font cercle autour du général portent un beetle dress kaki. La tenue de saut, ou la combinaison de vol, parmi eux un uniforme vert, c'est le lieutenant-colonel breveté Messeguer qui a suivi jadis à Paris les cours de l'école de guerre et que le général Héctor Vasquez, commandant en chef de l'opération du côté espagnol, a détaché auprès du général Burgund comme officier de 10 ans. Les voix de tous se perdent dans un soudain fracas. 4 bombardiers B-26 décollent. Puis c'est un bruit métallique de palmes et d'air furieusement brassé. Un hélicoptère Bell G-44 emmène à l'antenne chirurgicale les premiers blessés. Déjà infirmiers et infirmières courent vers les brancards. Fort Trenqué, qui frémit dans une vie si intense, ne connaissait jusqu'alors que le silence. Un silence accablant troublé la nuit par les seuls abois des hyènes, la voix enrouée des chacals et les hurlements du vent entre les guêpes. Dernière fenêtre de la Mauritanie vers le nord, Fort Trenqué n'était qu'une petite garnison, quelques goumiers autour des résidents, le plus souvent un jeune lieutenant venu faire ici son apprentissage de désert. Étape sur les routes du ciel, avec sa très modeste station météo et de radioguidage, son phare qui
toutes les nuits balaye des étoiles. Fortran, qui est bien connu des pilotes de ligne, qui après les lumières de la baie d'Agadir, cherche vers Dakar les points pour préciser leur position. Recevait aussi pour le court 6 jours une dizaine de techniciens, patois breton et auvergnat, jeux de pétanque à l'heure de la nisette, emmener un peu de diversion en ces lieux. يعني كاين والو ثما الناس تلعب في لا pétanque وخلاص un petit poste. Plateforme d'Écouvillon. Fortran qui devient soudain la base militaire la plus importante d'Afrique occidentale. Des camps de toile aux tentes vertes rigoureusement alignées occupent tout le camp. Afrique occidentale. Aux tentes vertes alignées occupent le tout camp, défendant par un double réseau de barbelés où sont fixées des pancartes à tête de mort et tibias entrecroisés. Attention mine pour éviter toute attaque par surprise. Le terrain a été miné dès la première alerte un an auparavant. Leurs cadavres que le vent et le soleil des saisissant par parmi les papiers gras et des cartons vides, derrière ces mêmes barbelés s'entassent stockés en plein air balles de farine, sacs de café et de riz, et aussi des fuites de pétrole, des toques, des bidons, des jerrycans enfin protégés par des sacs de terre, des munitions, des bombes. C'est ici et d'ici seulement que 10 000 hommes durant 15 jours vont recevoir leur approvisionnement. La mission d'Em 15 La nuit vient, mais il n'est pas question de repos. Les ateliers vont poursuivre leurs travaux, les radios resteront à leur poste, les convois de ravitaillement s'organisent afin de pouvoir dès l'aube se mettre en route. Un vieux Junker 52 s'est posé en bout de piste. Il apporte le salut de l'Espagne aux Français qui combattent à côté des Espagnols. Ce sont d'innombrables colis expédiés de Madrid, de Valence et de Barcelone, de Cordoue, des moindres villages avec comme seule adresse à Los Vaillantes, au zéro. À l'heure de la soupe, il y aura, s'ajoutant aux rations de l'intendance, c'est-à-dire ils sont... c'est-à-dire on les pourvoit en vivres, surtout. Et où s'ajoutant aux rations de l'intendance et au rituel quart de rouge, des nougats aux amandes, هذا بيعطيلك une situation, c'est-à-dire واش كان صار في هذيك المنطقة دوك حنا ندخلوا في المفيد. Des bouteilles d'anisette Machakito avec leurs bonbons bariolés de petits cigares, des vins de Valdepenas, de Rioja, de Xérès et du cognac Pedro de Mec. Cependant, le dos appuyé à la roue d'une Jeep, un guibet rallié, يعني اللي ملتحق بهم كما نقولوا احنا حركي, joue négligemment avec son fusil. Un vieux mousqueton sans percuteur qui peut tout au plus servir de bâton pour guider les chameaux. Visage voilé jusqu'aux yeux, il observe indifféremment cette agitation insolite. Il sait bien que tous ces bruits qui effraient et dispersent les troupeaux bientôt se seront tus et qu'alors, avec son fusil inutile, il redeviendra tout naturellement le maître de ces lieux. يعني يعطيلك في سيتياسيون قال هذا الرقيبي هذا متكي على لارو تاعي يجيب للظل وهز في دو موسكوطون ما فيهش même pas le percuteur. Écouvillon, on le sait, répond aux graves menaces que des bandes armées venues du Maroc, un Éjaïque. Des bandes armées venues du Maroc ne cessaient d'exercer sur la Mauritanie et le Rio de Oro. Djaou من Maroc, ça ne veut pas dire que c'est des Marocains. À peine a-t-il accédé à l'indépendance, le royaume du Maroc s'est trouvé à l'étroit en ses propres frontières. Par-dessus les monts de l'Anti-Atlas et de Jbel Bani, au-delà de Oued Dra, la limite, c'est la limite entre le Maroc et Sahara occidental. Les dirigeants du jeune État ont commencé à tourner leur regard vers le Sahara occidental. Une voix s'est élevée d'abord en 1956 qui n'engageait pas officiellement du moins le gouvernement chérifien. راك تسمع مليح ولا ماكش تسمع؟ الله العظيم قدرتها لي.
Le gouvernement chérifien Serd Adel El-Fassi, leader du parti de l'Istiqlal et inventeur du Sahara marocain. Nous serons vraiment indépendants, déclarait-il, que lorsque nous aurons entièrement reconquis les terres de nos pères glorieux. Ces terres vont de Tanger, où je vous parle, jusqu'au fleuve du Sénégal, jusqu'à la ville de Saint-Louis, qui est marocaine. Comme sont marocains aussi et appartiennent à notre maître le roi, Tindouf, Colombéchar, les terres de Rio de Oro et du Soudan, jusqu'au Tombouctou, jusqu'au fleuve du Niger. Purement verbal, purement verbal. Les revendications d'Al El-Fassi se trouvèrent renforcées quand un authentique mort حرمة ولد بابانا هذا في المروك ما كاينش الاسم هذا arriva à Rabat en juillet 1956 où il prétendait créer un front national de libération mauritanien. Un curieux personnage, cette Horma, petit fonctionnaire devenu député de la Mauritanie à l'Assemblée nationale après les élections de 1951. Il avait subi aux élections suivantes un échec cuisant. هذاك الوقت طلع في بلاصتو مختار ولد دداه. Blessé dans son orgueil, il abandonna les siens. Accouru au Maroc, devint bientôt l'un des plus fidèles lieutenants d'Al El-Fassi, à qui il assurait le concours actif de tous les patriotes mauritaniens dont il disait. هذا كي ما نجحش les élections طلع يجري للرباط عند على الفاسي قال له انا راني جو بريزونت لو فرون ناسيونال دو ليبراسيون موريتانيا وراه معايا غاشي كبير وانا هو الشيف تاعهم. Ainsi dirigé par l'Istiqlal s'organisent des bandes rebelles appelées bientôt armées de libération, pas armées de libération marocaine, qui devait porter dans tout le Sahara atlantique la guerre subversive. Ces termes ne signifient pas action dans le silence, clandestinité, mais prise en main patiente, violente s'il le faut, des populations afin de pouvoir à leur choisi provoquer une insurrection générale. يعني الناس هزة سلاح وخارجين على الطاعة تاع أي كان. Dès janvier 1957, une première de ces bandes franchit la Saqi el-Hamra, traverse tout le Rio de Oro sans jamais donner l'éveil et parvint à 100 km au nord d'Attar, au puits de Cheyman. Ce jour-là, à la pause de midi, deux petites unités françaises, tirailleurs sénégalais et méharistes, qui patrouillaient aux alentours, se trouvent près du puits, Jeep et Dodge, à 6 roues voisines avec les chameaux qu'on a fait baraquer. يعني les chameaux les rgdo, fait de maigres brindilles de petits feux, commencent à réchauffer les gamelles de riz à l'eau de l'indispensable thé. On a tendu les toiles de tente entre les voitures et à l'abri du soleil. On échange paisiblement les nouvelles du désert, venus eux aussi chercher de l'eau. Les hommes de l'armée de libération, les patriotes كانوا ثم حتى جاو داخلين عليهم هذا l'armée de libération. Ils sont plus de 200 et parfaitement armés, se tiennent tapis au creux des dunes. يعني جاو على غفلة وبدا الرصاص يقول بيناتهم tapis au creux des dunes de leur tente disparate. Vieille capote de l'armée لبسات تاعهم كيف لابسين vieille capote de l'armée américaine, voile bleu des nomades, blouson kaki, patogas, et c'est le signe de reconnaissance des rebelles. Passe-montagne de laine grise, brusquement, sans raison apparente, ils ouvrent le feu. Un bref combat s'engage et les rebelles, quand ils estiment qu'il n'existe plus de témoins de cet accrochage, reprennent leur marche sur Attar. Mais, à des Attar, à la Belkouine, Sahara Garbia, mais il y a des survivants. Et cela arrive les premiers Attar, donnant l'alerte. La poursuite aussitôt s'engage. Après 5 jours de recherche, les parachutistes découvrent les assaillants cachés dans des grottes. C'est la reddition. C'est le Moroua. Mais à la faveur de la nuit, quelques hommes de l'armée de libération réussissent à regagner le Rio de Oro et reviendront, assure un des présidents.
مازال تشوفوا احنا حكمتونا صح مهم. Un ancien brigadier de Sfaï qui a servi 15 ans dans l'armée française. Nous devions, comme des ombres, venir jusqu'à Attar, désarmer les militaires, occuper le poste, massacrer les Français et aussi les collaborateurs, les traîtres à la patrie, les morts qui obéissent aux Français. Aujourd'hui, pour nous, c'est l'échec, mais vous verrez demain. En effet, d'autres bandes s'organisent au Maroc, à Goulmim, surtout qui déjà apparaît comme la capitale de la rébellion. Là, l'autorité du gouvernement marocain est nulle. ما كان حتى السلطان تاع العرش pourtant مستقلين. Ce sont les commissaires politiques de l'Istiqlal qui commandent. Ceux-ci décident d'occuper les postes des affaires indigènes de Sousse et de l'Anti-Atlas où les officiers français résident encore. Bouizakaren, Foum el-Hassana, Assa, Tata, Terjitch, Mirleft, etc. Et c'est à ce moment que se situe l'enlèvement du capitaine Moreau, l'homme au burnous bleu, dont on ignore jusqu'à aujourd'hui encore quel fut son destin. Aujourd'hui, autour des commissaires de l'Istiqlal se rassemblent venus de toutes les tribus marocaines, les hommes marqués par l'action clandestine et qui ne peuvent se résoudre يحطوا سلاح. جاو التحقوا وتلموا معاهم اكسيتيرا اون فافوار شكون هما الناس هذو اللي جاو qui ne peuvent se résoudre malgré la reconnaissance du Maroc comme état indépendant. هذو ما حطوش سلاح alors que المروك راهم يقولوا état indépendant ما حبوش يحطوا سلاح. État indépendant a déposé les armes. Ces irréductibles prêts aux pires excès sous le couvert d'un nationalisme intransigeant constitue une masse redoutable pour l'ordre intérieur. Il en comprend aisément que le gouvernement de Rabat préfère les voir agir hors de ses frontières. هذا الجouvernement تاع رباط قال لك احنا ماذا بينا يكونوا خارج الحدود تاعنا parce que الحدود مطبعينها. À Goulmim, donc sur la célèbre place du marché au Chameau se retrouvent montagnards, rifins, berbères de l'Atlas central et du Tefilelt, algérien du FLN, venu par Colomb Béchar et Figuig, déserteurs de la Légion. شفتوا واش كان يكون هاد l'armée de libération sahraoui? Les Algériens du FLN هادو واش يديروا هنا مع المراركة راك تقول المروك. ومنين جاو؟ من كولوم بيشار فيغيغ وطلع فيغيغ على بالك وين؟ يا اخي تعرفها وين؟ روح شوف الكارطة مليح. هادو اللي جاو التحقوا بهذه ديزرتور دو لا ريجون اي اونفان لي زوم بلو رقيبات. هادو كيفاه؟ هم جاو دو بارتو. فيها الريافة لي بربر دو l'Atlas سنترال دو تفيلالت اكسيتيرا. هذه واش تهضرنا عليها؟ واش تقولنا؟ واش تقولنا؟ فهمني واش تقول لي في هذه؟ يا اخي سي كلار يا جماعه راكم تقراو مانيش انا اللي كتبتها. دونك لي زومبل لي رقيب سي دو تيلز éléments qui formaient l'armée de libération. C'est pas l'armée de libération marocaine. Devenue base militaire, Goulmim reste cependant, comme le notait en 1861 Boulmougdad, envoyé de Pfizer, le point central où vient aboutir le commerce du Maroc avec le Sahara, les caravanes de Tombouctou, de Tichit, de Chinguetti, les Xariens pasteurs et les marchands de laine, tous ils viennent pour échanger leurs produits contre ceux de Ouednoun. Ouednoun, c'est au nord, la frontière des Gazmabine et le Maroc, et de la Berbérie. Le marché de Goulmim fermé, ce serait pour les grands nomades chameliers la ruine, yani la mort. يغلق هذا السوق ماتوا. Et c'est ainsi que, guidés par leurs intérêts matériels, les Rguibats de Mauritanie se sont approchés de l'armée de libération. Et bon gré, mal gré, s'y sont enrôlés. يعني بالملاحة ولا بالخاض يعني يدخلوا معاهم هزوا السلاح. Ces Rguibats voilés gardent aussi, il faut le dire, la passion des embuscades, des réseaux, يعني الغزوات وما يقول لك الغزو. Et ils n'ont pas oublié le temps où dans le désert ils faisaient seule la loi.
tenant en échec durant plus de 10 ans, nos unités sahariennes attaquent aussi bien les explorateurs que les pionniers de la ligne. On sait les facilités de passage et d'approvisionnement qu'avait trouvé l'armée de libération dans les territoires espagnols de Saqi el-Hamra et de Rio de Oro. Depuis l'exil du sultan Mohammed V, les positions du gouvernement de Paris et de Madrid, en s'opposant ouvertement sur l'évolution à donner au protectorat franco-espagnol du Maroc, et par voie de conséquence à celle des territoires sahariens, ont favorisé le jeu des nationalistes et en tout premier lieu de l'istiqlal. En effet, par tradition, وهذه الناس كل وقفت مع محمد الخامس، même هنا في الجزائر الناس داروا دي مانيفستاسيون وصارت مشاكل هنا تاع الفاوت. الفاوت عندنا في 55 نهار الصدموا على الشمال القسنطيني، ولا الاخر لو كونغري دو لا سوما في الفاوت، الكل على جال هاد لادات اللي وين الى ايتي اكزيلي. اوني في بارتادي خلينا بيسونس ميزال ديبلون ليكزيل دو سلطان ديسيدي بار لا فرنسا ديال لاسبان هي وفرنسا ما تفاهموا، قال علاه يكزيلي وهو كذا وفسدوا لنا الخبايا انسي دو سويت. اون باس بلو فيت. Les événements, car les événements qui vont se précipiter jusqu'en 1957, le royaume du Maroc avait feint d'ignorer les campagnes menées par l'Istiqlal, de même que les activistes par l'existence de l'armée de libération en Mauritanie. En mars de cette année, شوفوا شي يقول الوزير الخارجية تاعكم Monsieur Ahmed Belfrij, alors ministre des Affaires étrangères en escale à Dakar, à 57, ne déclarait-il point, évoquant les récents combats depuis de Cheymen, qu'ils étaient le fait de bandes incontrôlées. يعني خاطينا هذو ما مش تابعين للمخنز، هذو ما مش تابعين للمالك، هذو c'est des bandes incontrôlées. Et il n'en est plus ainsi quelques mois plus tard. تبدلت اللغة. Une des voies des plus autorisées du Maroc, celle de Sidi el-Bekkaï, اللي كان خيروا محمد الخامس من بعد باي يتفاوض مع فرنسا، chef du gouvernement fait des siennes des revendications de l'istiqlal et demande، ولا هو يطلب البقيعي. يا اخي على بالك بها ولا ما تعرفهاش هذه؟ الخطره الجايه نجبد لك لا ديكلاراسيون دو باري على l'interdépendance du Maroc. autant يطلب يلتحقوا le temps chérifien, l'ensemble des territoires du Sahara occidental. Quand il parle de Sahara al-Atlasiyya, le Sahara atlantique, cette thèse devrait être reprise peu après en termes extrêmement violents par le représentant du Maroc aux Nations Unies, thèse que depuis lors le Maroc n'a cessé de défendre. Officialisé désormais, conscient d'être à l'avant-garde du combat pour le Sahara marocain, l'armée de libération, considérablement renforcée, pénètre à nouveau en Afrique occidentale espagnole. Cette fois s'implante en Saqi el-Hamra et Rio de Oro. Sous sa pression, les petites garnisons espagnoles aux effectifs réduits, mal armés, qui tenaient les postes à l'intérieur, sont obligés de se replier sur la côte. L'ensemble de l'Afrique occidentale espagnole, les tribus qui nomadisent sont désormais livrées à l'autorité exclusive et brutale de l'armée de libération. هذا الشيء كان احنا صار عندنا لهم على فلان، لا فلان سي لو فرون بوليتيك، وكانت عندنا العلام. دونك لهنا بين صحراء اتلانتيك اي صحراء ماروكاي، فو فير لا ديفيرونس، ما تبداش تخلط برك اللي تكذب في قضيه هذه لوبيراسيون ايكوفيا. سمعوا لي جماعه، انا مش راح نطول بالك بزاف ونكملوا ان شاء الله، ان شاء الله بربي ما نلحقوش ما نطولوش. Instruite par l'expérience, l'Espagne décide de modifier son attitude. Ce durcissement est marqué d'abord par la désignation au poste de gouverneur général et commandant en chef de
la zone ouest de l'Afrique, Afrique ouest espagnole, du célèbre général Gomez Zamaloa, connu pour son esprit de décision et sa fermeté. Pour rencontrer celui-ci, le général Bergen se rend bientôt à la villa Cisneros. Dès le premier regard, les deux hommes se sont compris. Et tandis que les troupes défilent, entraînées par les trompettes et le roulement des tambours, ils savent déjà que par une action de leurs forces conjuguées, ils rendront au sable du Rio et au reg de l'Adrar mauritanien pour leur vrai visage, celui de la paix. D'autres contacts d'état-major vont succéder à cette rencontre à Dakar puis à Las Palmas, où plusieurs fois. Les services du deuxième bureau parviennent à dresser le contour apparent de l'ennemi en Saq el-Hamra dans la région de Tefourdert. Puisque le Mararka, une bande aux ordres de l'Algérien Si Salah. Est-ce que je dis l'Algérien? C'est mon saïbaïr. Mais aux ordres du Marocain Si Salah. Si Djebel. Ou Djebel Saqi al-Hamra dans la région, une bande aux ordres de l'Algérien Si Salah, disposant de stocks importants répartis dans les dépôts souterrains. Une autre plus à l'est entre Sidi Ahmed al-Aroussi et Rawdat al-Ash face à Fort Ronquet, les Guibet d'Elibouya. Enfin, dans le Rio, deux groupes paraissaient se concentrer autour d'Aoussert et de l'Aoura. Un Algérien, واحد الرقيبي واحد يقولوا له السي صالح الجزائري والرقيبي يقولوا له أليبويا. Reste à savoir si c'est pas un rقيبي d'Algérie. Parce que الرقيبات اليوم راه مقسومين par les frontières على ثلاثة. كاين في موريتانيا وفي المروك وفي الجزائر. Au cours de ces mêmes mois, les services français de santé et de maintien de l'intendance mettent en place les approvisionnements accès pour soutenir au jour J les unités engagées. Les unités de toute arme représentant la totalité des forces disponibles à la demande du gouvernement de Mauritanie est très souvent spontanée. Donc là قاعد يعطينا مازال توصف في الحالة نتاع le jour J. Moi, le jour J2 ou l'opération 15 jours. Donc, on va le répéter, 15 jours. Donc, رايح نربطها مع الخطاب نتاع le roi du Maroc, علاش. Conduit par les vieux chefs des réseaux de Naguère, vient se joindre à elle. Y conviant ainsi 10 000 hommes seront entièrement motorisés. Il y aura fort trinqué près de 630 véhicules de tout type, Jeep, Dodge, vieux JMC, automitrailleuse M8, camion Citroën T46, Simca Cargo, Renault R21 et 52, etc. En plus de 70 avions T-6 armés de mitrailleuses et porteurs de roquettes, des bombardiers B-26 et des Nord 2501. Ces camions du ciel utilisés pour les transports et tous les parachutages, des hélicoptères, des Tricarpers, des broussards, transportés sur le continent européen et Couvion représenterait dans l'espace une expédition de Brest à Narvik ou bien des opérations dans le triangle Budapest-Varsovie-Budapest soutenu à partir de Paris en utilisant un unique chemin vicinal. Et quel chemin? C'est la piste aux traces multiples, la fameuse piste fédérale numéro 3 qui tire 1500 km entre Dakar et Fort-Trinquet. Dans une région privée de toute instruction et de toute vie, même c'est le désert dans son aridité sans merci. لا تعتني يعطي لك القوات اللي كانت موجودة في تلك اللحظة قبل ما يبدأوا l'opération. من لي كاميون، من لي زوتوميترايوز، من الطيارات، لا بيست اللي تبدأ من دكار. تفهم باللي القوات الاغلبيه تاعها كل جات من السنغال. فرنسا كانت خايفه تفرغ من الجزائر pour cette opération parce que la guerre battait son plein. Sans merci, on doit compter que sur ce que l'on emporte avec soi. Écouvillon se déroule entièrement en territoire espagnol.
Les accords conclus entre Paris et Madrid lui donnent ces dimensions. L'intervention ne doit pas dépasser vers le nord le parallèle 2740 qui constitue la frontière administrative entre Saqi el-Hamra et le Maroc méridional espagnol. Et vers l'ouest, le méridien de Smara. D'autre part, la durée de l'opération hors territoire français ne peut excéder qu'1 jour. À ces limitations s'ajoute une recommandation impérieuse, agir vite, mais dans le plus grand secret. On n'a pas oublié l'affaire de Suez. Et l'on veut éviter que les pressions étrangères ne viennent contrarier, sinon interrompre l'opération avant qu'elle n'ait atteint son but. Il n'y aura donc pour Icouvion ni correspondant de guerre, ni photographe, ni cinéaste. Il n'y aura pour Icouvion aucun communiqué. Des ordres plus stricts encore imposent le silence contre le 8 février. En 1958 se produisait en Tunisie le bombardement de Saïd Sidi Youssef et dans toutes les chancelleries éveille les échos inquiets, souvent même agressifs. Les bombes. Ainsi, après le raid conduit en 1913 par le lieutenant-colonel, Sidi Youssef يخي بومبارداو وماتوا فيها الجزائريين، ماتوا من اللاجئين اللي بومبارداوهم في سيدي دي زيكول يقراو فيهم الاولاد وبومبارداوهم، وفيها موتة وتخلطت بين الجزائريين والتوانسه اللي ماتوا مع بعضها. Mouré, ses troupes françaises, le lieutenant-colonel Mouré, des troupes françaises suivant pratiquement les traces vont pénétrer en Saqi el-Hamra et une nouvelle fois investir Smara. Mais les conceptions du combat et les moyens mis en œuvre sont cette fois bien différents. Il y a 45 ans, le lieutenant-colonel Mouré disposait d'une force de 400 fusils, composée uniquement d'unités méharistes et de partisans de Trarza, également montés à chameau. Chaque homme était doté de 12 d'outre d'eau et 180 cartouches par convoi. Était acheminé une réserve de 14 000 cartouches et 2600 litres d'eau répartis en 40 tonnes. Approvisionnement combien modeste pour ne pas dire dérisoire quand on les compare à ceux d'Icouvian. Pour soutenir en hommes et en matériel des hommes du groupement des lieutenants-colonels, des colonels Graal et Vidal, le général Berguin dut faire transiter à Port-Trenqui 1000 tonnes par voie aérienne et 1500 tonnes par voie terrestre. L'essence utilisée, avion automne, représente près de 4000 mètres cubes. Icouvion, pour se faire sous le signe de la rapidité, exige une rudesse de vie exceptionnelle, avait prescrit le général Berguin, dans un pays où l'ennemi chez lui a la possibilité de se déplacer avec une connaissance parfaite du terrain et de s'infiltrer avec une sûreté absolue. Il faut être de garde jour et nuit. La formule à retenir est donc la prudence dans la rapidité. Icouvion va se jouer en 2 actes. Le premier, c'est du 10 au 19 février, هذه opération directement militaire, ومن بعد يلحقوا عليها تاع يبداو يمسحوا يبداو يديروا la propagande. Est en cours. Il a pour cadre unique Saqi el-Hamra, Smara investi. Le groupement français réduise les PC rebelles installés au gué de Sidi Ahmed el-Aroussi. C'est un engagement très violent d'infanterie appuyé par le largage d'une compagnie de parachutistes renforcés. Une section d'armes lourdes, el-Hashmi, le chef de cette bande, parvient à s'enfuir, mais il a perdu tous ses hommes. Et l'on découvre là la preuve des intentions agressives de l'armée de libération, Maïch marocaine, armée de libération, une véritable base arrière. Munitions, postes radio, dépôts de pharmacie, des tentes d'essence et de vivres et même des caisses de lait en poudre américaine. À Tougued, non loin du Gué, jonction est faite avec les forces espagnoles qui, de leur côté, ont procédé à d'importantes récupérations de tout ordre. Il y a des ordres, des schémas, etc. Les Espagnols, l'opération est machia ou moraha, mais ils ratissent. Le groupement Vidal
restera sur place pour ratisser avec les Espagnols le lit de la Saqia al-Hamra. Le colonel Gral pousse son groupement plus à l'est jusqu'à Rawdat al-Ash. Il mène une action politique, donc autant que militaire, sur tous les campements nomades rencontrés, et faisant renaître la confiance reçoit de très nombreux ralliements. Parvenu à Rawdat, il fait aménager en l'espace d'une nuit une piste où dès le lendemain peuvent se poser des avions de reconnaissance, des Junkers et même ce qui constitue une véritable prouesse, des Nord 2501. Ici, comme à Sidi Ahmed, l'armée de libération battue sur son propre terrain a perdu. Conscient que le vent tourne, les Erguibet, une nouvelle fois suivant en cela leurs habitudes, rejoignent le camp du plus fort. Le deuxième acte du Couvillon du 20 au 24 février. Je fais la date 20 au 24. A pour décor les sables, les rocs, les pierrailles de Rio de Janeiro. Il s'agit maintenant de fouiller le pays dans les moindres détails et surtout d'aider les Espagnols à réoccuper les postes de Bernzara et d'Ausert que, comme Smara, ils avaient dû abandonner à l'armée de libération. Vers ces deux postes convergent des Espagnols venus de Villa Cisneros, le groupement Vidal et de nouvelles unités françaises parties de Fort-Étienne et de Fort-Gourou. هذا مش في الجزائر. Fort-Étienne على بالك وين راح وسعدي puisque تقول جاو من تندوف. Aucun combat cette fois, des accrochages sans suite avec un ennemi convaincu déjà de sa défaite qui se dérobe puis disparaît. Au 15e jour du Couvillon, le 24, comme il avait été prévu, l'ordre est rétabli chez les Espagnols et la sûreté des frontières mauritaniennes de nouveau assurée. Ceux qui étaient partis en dissidence ramènent au pas de leurs chameaux les femmes, les enfants, les troupeaux, etc. يعني جاو سلموا رواحهم وخلاص، جابوا ولادهم، جابوا هذه pour s'établir وحطوا السلاح وكملوا. Femmes et enfants, les troupeaux, les rives nord et ouest du désert ont retrouvé leur silence et leur calme. Mais pour combien de temps? Qui pourrait le dire? Et il semble en tout cas que si d'autres attaques doivent être menées contre la Mauritanie, elles ne seront plus le fait des hommes à Patogas et à Passe-Montagne de laine grise. Le nouveau combat pour un plus grand Maroc, اللي نادى بها ما يديروا والو ويناديو بالمروك وراهم لي فار لي فورس ارمي رويال خص تقليتو في 56 كان عندكم جيش علاه ما شاركوش في هذا الاخر قال لك l'armée de libération marocaine sera cette fois menée par des diplomates et aura pour terrain des chancelleries, la tribune de l'ONU, les tapis verts des rencontres internationales. Christine Garnier هذه درتو في 60 هذا الارتيكل هذا 1960. C'est pas nouveau, مش جديد، مش تاع البارح. في البدايه نتاع الاخر راني حطيتها لوبيراسيون هذه، وهذه دارت الكتابه هذه كتبتها en 1960. يا اخي الاستقلال نتاع المروك في 1956 لو 2 مارس خي هكذا، وبدا الجيش يتكون لي فورس ارمي الرويال اللي تابعين للمروك. هذه في 1958 ما يسميوهمش لي فورس ارمي رويال، هذه يسموها لارمي دو ليبيراسيون تاع الصحراء. واني نعت لك باللي دي زالجيريان دو افلان كان حتى من ينبوند مع الاخرى اللي تقابلوا من هيه الرقيبات بلا بوند تاعهم من السي صالح الجزائري دو لوتر كوتي. ما جبتهاش من راسي، تكتبت في 1960 واللي دارت هذا التعليق هذا يسميوها كريستين غارنيي. ما جبتهاش من راسي انايا باه تكون الامور واضحه وضوح الشمس. دونك باه تكون الامور واضحه علاه ما عندنا وين نلعبوا. دونك اريتون سكون ابيل لو ماساكر. وبركه من الكذب، خذ الحقيقه،
خذ الحقيقة مليح. والله تسمحوا لي يا جماعة، على بالي باللي تجاوزت الحدود، الوقت طولنا، وإنما لازم على بالكم العبيد لازم تعاود له وتفهموا مليح بالتدقيق. ان ارتيكل اللي ندار في 1960 l'Algérie n'était pas encore indépendante، اللي كتباتو هاد لا جورناليست هادي، واللي بحثت وسقسات دي زوفيسي فرونسي وسقسات من لي ريزيستون في ذلك الوقت ودارت عندهم باه دارت هاد الارتيكل. هذا اللي هضرنا يقول لك لوبيراسيون ايكوفيون تاع المروك. المروك استقل في 56 كوا استقل انترديبوندونس 2 مارس 1900. من بعد عندي لا ديكلاراسيون تو لي كا دو باري. لا بروشين فوا نروحو في العمقات اللي نولي نهضر بزاف على المروك وندخل لكم الداخل، نولي نعطيكم الصوت لا فيسيل داخل باه يفطن الشعب اللي موش فاهم، اللي حاطين باللي لا حول ولا قوة الملك مقدس ومن عرف واش وهاد الحكايات هذه. لازم نحيها لهم من رؤوسهم بأدلة avec des preuves à l'appui. إذا المروك استقل في 56. القضية هذه تاع لوبيراسيون ايكوفيون 58 اسكو لارمي ماروكان ايتي انجاجي، باسكو كانت تتكون الجيش نتاع المروك في 56 وبداو يكونوا فيه لي زيسبانيول لي فرونسي، يسميوه لي فورس ارمي الرويال، القوات المسلحة الملكية. هل دخلوا لهنا في لوبيراسيون ايكوفيون؟ باه يقول لك المروك كان يطالب، كي تقول المروك كان يطالب بالصحراء لابد انه تكون من طرف جهة رسمية اللي هي لا مونارشي المخزن. اسكو ريكلاماو؟ ما كانش. اسكيزون بارتيسيبي؟ ما كانش. وانا كنا نعتو شكون هما الريافه والرقيبات وتاع لافلان تاع الجزائر وغيرها من الناس اللي ما حطوش السلاح وقعدوا حاملين السلاح. ومن بعد كانت فيه، انت بعد درت واحد الارتيكل تحب نحطوا لك فيها بلوغ اني مسجلو وانتو ليك هبطتو انا وعندي مسجل، هذيك دياسبورا الصحراوي بلوك سبوت بوان كوم ولا اللي تتكلم فيها عن لوبيراسيون ايكوفيون، وتتكلم حتى هل كانت خيانه من طرف المخزن في هاد لوبيراسيون ايكوفيون مع فرنسا. وي تفاهموا مع فرنسا ومع الاسبانيول وقال راه مليكم دبروا روسكم معاكم، وهي قال انت ما تدخلش، قال ما ندخلش انا بور موا سي ديور لا لوا. هادو هما مش تابعين للمخزن، ما مش تابعين للسلطان تاع لا مونارشي ماروكان. سي لا اللي وين نتفاهموا، لانه لما تكلمت وكنت نقول على لي دات لوبيراسيون تاع المسح دو 10 فيفري جوسكو 20، 10 ايام وهم عقابهم كيرولو كومبريسور باه يطحنوه، والراتيساج موراهم كاش ما كاين دي بتي فوايي ولا باه يكملوا عليهم. Du 20 au 24 صارت l'opération de sensibilisation. يفوتوا لي زوفيسيو الاخر والدنيا وكذا ولي بوتو في لي تريبي ويقولوا لهم ما تتبعوش هذو قطاع الطرق، ما تتبعوش هذو المتمردين ويديوكم غير الاخر، وراكم تشوفوا الناس اللي ماتت غراتويتمون ويغلطوا فيكم. معروفه الحكايه هذه. جوسكو 24 du 10 au 24 كملت لوبيراسيون 15 جور. لو 25 سيادكم لي فرونسي قال الملك اهبط للصحراء روح دير لهم خطاب. وين هذا الخطاب؟ في محاميد الغزلان لو 25. لوبيراسيون كملت اليوم لو 24. غدوه الملك هبط. لا ما هبطش الايامات اللي قبل. علاه ما راحش دار الخطاب هذا مادام الصحراء سيدي تاع المروك؟ علاه ما راحش داروا في العيون؟ علاه ما راحش داروا في الساقية الحمراء؟ ما داروش، يسموها من بكري الساقية الحمراء والذهب. لا ما راحش لهاد البلدان. هبط لمحاميد الغزلان اللي راني داير فوقها
لهنايا اون روج، اي مقابله لهنايا مقابله حاسير بيضاء فوق تندوف. بالشار حنايا كومبليتمون الفوق ادروات، تشوفوا في لاكارت هنا كومبليتمون الفوق ادروات بالشار. حنا بالشار تعتبر صحراء، هذيك الصحراء، وتندوف لتحت خلاص اللي راهي بالسهم الاسود ثاني فير لو با، هذيك ثم تندوف حنا نقولوا له ليكستريم سود. ليكستريم سود يعني اقصى، راه في نفس الخط مع طرفيه في المروك. ها ملي كان يهضر عليهم مولاكم محمد الخامس، والخطاب تاعو كيفاه بداه؟ باه هاد الناس يرجعوا بين اهليهم، وباه يرجعوا مع مواليهم ويرجعوا لوطنهم. هذه سي ان ديسكور دو سونسيبيليزاسيون في تلك المنطقه في الصحاري، باش قال الناس هادو ما يزيدوش يحملوا سلاح ويرجعوا للوطن تاعهم ويرجعوا الوطن الام. وهذه لهنا يهضر مع لي ماروكان دو سهارا، لي ماروكان سهاريان، المغاربه الصحراوي، المغاربه الصحراويين. ما كانش يهضر على الصحراء الغربيه لهنا، هاي الحدود لتحت جوست تحت، من تحت طرفيه كاين العيون، جوست تحت طرفيه هذه اللي راهي بالسهم الاحمر لتحت خلاص كومبليتمون اغوش، هذه كاين طرفيه. هذه كاين في 58 اسبانيا رجعتها للمروك، ومن بعد حتى لل 69 اللي هي الفوق باه رجعت لهم سيدي إفني، الزوج اسهم هذوك الحمر، راهي في نفس الخط مع تندوف طرفيه. سيدي إفني راهي تحت الخط بارابور بشار لتحت كومبليتمون، راهي في نفس الخط مع محاميد الغزلان. هاو علاه دار الخطاب يتكلم على على استرجاع المناطق هذو الصحراويه اللي هي سيدي إفني وطرفيه، باه يكون قال الاستقلال مكتمل. Il n'a jamais parlé de Sahara occidental. والخطاب كي تبدا يقول باه الناس هذو يرجعوا لذويهم اكسيتيرا، سيتادير إلا في ان كروند سونسيبيلي ان كروند ديسكور دو سونسيبيليزاسيون، باه الناس تعاود ترجع ويحطوا سلاح بعد الشي الطحنه اللي طحنوهم الاخر، كاش ما بقاو دي بتي فوايي اللي بالسلاح اللي غدوه ممكن يزيدوا ينوضوا. هذا هو لوبجيكتيف. C'était pas pour réclamer le Sahara occidental. Et l'opération Écouvillon الأغلبية تاعها مشات في الصحراء وموريتانيا، خطيكم انتم. وكانت هذه الصحراء ضد الإسبان باه يخرجوهم من تلك الأراضي، حتى في وقت ما أنهم كانوا يحوسوا على سيت انديبوندونس دو سهارا. وعلى هذه اللي هبط يجري الملك محمد الخامس ودار هذا الخطاب. دوك نحطوا لكم على فين تسمعوه. اريتي فوتر مونسونج. هذا ستان ارتيكل ندار في 60 يا جماعه، نزيد نكرر يا العبيد باش تفهموا مليح. 60 الجزائر كانت مستعمره من طرف فرنسا. دوك مش رايحين يقولوا له هذه كريستين غارني دخلي فيها هذا فلان وقول لنا شكون هذا ثاني السي صالح الجزائري وشكون هما دور القيبات تاع الجزائر. سي دي جون كي اون بارتيسيبي في هذا الحرب ضد فرنسا وضد الاسبان. دونك اريت دو مونتير. دونك حنا نورمالمون الجزائري نوليو نطالبوا بالصحراء الغربيه. قالت كاين الدم تاع الجزائريين ساح ثم ها يا زيد دز معاه. لا الجزائر ما طالبتش بهاد الاراضي، قال الارض دي عندنا تكفينا. وكل خطره تحكي قصه. دوكا كولي تحكي على فرونتيير باللي المشكل بيننا وبين الجزائر على الصحراء الغربيه على جال التراصي فرونتالي. وقبل كنت تقول لا باه الجزائر تحوس باه تلقى ممر باه تفوت لوسيون اطلنطيك. يا اخي حي يا اخي ليه ديك الارض تاعنا، وحتى نديرو ممر كيما رانا مدخلين لكم التيو، رانا نخلصوا على التيو تاعنا، مدخلين لكم تيو نخلصوا عليه، راكم تديو 150 ولا 160 مليون دولار سنويا.
يغدو نعقبو حنايا ثاني السلعه نتاعنا ويلاقيها البابور نديرو تما بابور يلاقي على المينري هذا نخلصوا على الباساج هذا. راح تقول لي باطل ولا؟ داير قضيه غار جبيلات سيتي نونطونت او ديبار بين الحسن الثاني وبومدين اللي تناقشوا قال وين نستغلوه كيف سيتادير تديو فوتر بورسونتاج. هذا ما كانش هاو قاعد خطره اخرى نديرو زين كبير ثم في المنطقه بعد تعود كل شيء يتصفى ثم ويطلع غير صحيح الراشي يكون نخليوه في الصحراء. هانا رابحين اكثر. نتاو عندنا جبل الهوكار كامل يورانيوم هم قاعدين هاملين جاي تهضر لي على جبل تاع الحديد. كذب لعنة الله عليك. دوك نسمعوا جماعه بور كوبي كور باش ما نزيدوش نطولوا اكثر فيها بان دو مينوت ولا تسمعوا الخطاب نتاع محمد الخامس حميد الغزلان وباه يبدا باه الناس هادو على من راه يهضر على هاد لي ديسيدون الناس اللي كانت حامله سلاح من المراركه هو يتوجه للمراركه تاعو وتكلم على الصحراء يتكلم على الصحراء نتاعو لو صحراء ماروكا هذاك الوقت سيدي افني الطرفايه ايتي اوكوبي رجعوا لكم طرفايه بقات سيدي افني اللي قعدت حتى ل 69 باه رجعوها لكم وانتم حتى الاعتراف هذا موريتانيا دات الاستقلال تاعها في 60 او 1960 كنتو تقولوا الارض نتاعكم دات الاستقلال تاعها 1960 ما اعترفتوش بها حتى ل 69 تعترفوا غير وقت المصالح. ومن بعد نجيك على لافرونتيير باه نزيد نعطيك واحد السقله اون جيفل اللي عمرك ما سمعتها اللي قلت له طراسينا جامي تي ريكونو و لو بارلمون ما مضاش عليها. نزيد نعطيك سقله اللي عمرك ثاني بالادله والبرهان. كاش ما تحاول نزيدك حاجه اخرى؟ تحب نزيدك حاجه اخرى نزيدك. جماعه الخير نخليكم مع الخطاب هذا نتاع محمد الخامس راح تسمعوه مليح. السيد لاناليزي يتكلم يقول العودة استرجاع صحرائنا والعودة نتاع الناس هادو بين أهاليهم ولوطنهم. يتكلم على لي ديسيدون. السلام عليكم جماعة الخير بروشان إن شاء الله. الذكرى 59 لزيارة جلالة المغفور له محمد الخامس لمحمد الغزلان محطة بارزة في مسلسل الكفاح الوطني من أجل الحرية والاستقلال. ففي سنة 58 900 وألف استقبل وجهاء وشيوخ وممثلو القبائل الصحراوية جلالة المغفور له محمد الخامس لتجديد البيعة والولاء. زيارة ملكية ميمونة كانت تعبيرا واضحا وقويا عن عزم الشعب المغربي بقيادة العرش العلوي المجيد على استكمال استقلاله، وهذا ما أكده بشكل صريح جلالة المغفور له محمد الخامس في خطابه السامي إلى سكان محمد الغزلان ومن خلالهم إلى الأمة المغربية والعالم أجمع. وإننا نحيي نفوسهم الأبية وعزماتهم القوية ونرحب بهم في وطنهم وبين أهليهم وعشيرتهم ونؤكد لهم بدورنا وليبلغ الشاهد منهم الغائب أننا سنواصل العمل بكل ما في وسعنا لاسترضاع صحرائنا وكل ما هو ثابت لمملكتنا بحكم التاريخ ورغبات السكان. وبقدر ما كانت هذه الزيارة الملكية الميمونة تجسيدا للعلاقات القائمة على امتداد قرون بين العرش العلوي المجيد والشعب المغربي الأبي، بقدر ما كانت تأكيدا وتثمينا لنضال وإصرار أبناء المناطق الجنوبية من أجل التحرير والوحدة، حيث أظهر أبناء الأقاليم الجنوبية تمسكا قويا وراسخا بدينهم ووطنهم وملكهم. وتظل المعارك التي خاضها جيش التحرير بالجنوب في السجل التاريخي لهذه الأمة معارك أظهر فيها أبناء الأقاليم الجنوبية قدرة فائقة على الجهاد والتضحية والفداء،
ابتداء من ملحمة معارك بوغافر وانتهاء بالمسيرة الخضراء المظفرة لاسترجاع الصحراء المغربية، حيث كان في مقدمة طلائع المتطوعين فيها أبناء الأقاليم الجنوبية وضمنهم أبناء منطقة محاميد الغزلان وإقليم زاغورة.